Cesür balıq yüz-yüz, Смелая рыбка yüz-yüz, Яркая, красочная книга, интересная и увлекательная история на родном языке. Она принадлежит перу итальянского автора Лео Леони. Педагоги клуба детского развития «Фиданчык» адаптировали и перевели сказку на крымско-татарский язык. Kitapnıñ münderecesinen bağlı aytqanımday, onı altı ressam yaptı ve bala ressamı ve ortasında mına böyle boyama saifesi bar ve yanında luğatçıq. Balalar bu kitapta rastkelgen yañı sözler, yañı terminlernen, misal içün, tuna balığı ne, nasıl qırım ana tilimizde olğanını. Cesür balıq yüz-yüz, это не просто сказка о приключениях маленькой рыбки. Она отражает важные ценности единства и настоящей дружбы. Книга иллюстрирована рисунками воспитанников Фиданчык, а разработкой дизайна занималась Зарема Хайрединова. Bilesiñizmi, böyle eksklüziv leyhalarnı meydanğa ketirmek, böyle eksklüziv kitaplarnı azırlamaq tecribemiz ep arta. Lâkin bu leyhalar tek mına böyle elektron şeklinde degil de, kitap olaraq dünya yüz körmek içün, men bellesem, böyle bir yardımlar kerek. Men bellesem, böyle leyhalar içün mahsus bir fond yapılsa edi ve bu fond böyle yardım olaraq paranı berip de soñ qaytarmaq imkânımız olsa edi, böyle kitaplar artar edi. Bizim halqımıznıñ diqqatını, bizim balaçıqlarımıznıñ diqqatını Ana tiline celp etmek kerek. Qırımtatar tili devlet tili ve onı devlet seviyesine kötermek içün, elbette, öyle fidançıqlar, olar balalarnı toplap, olarğa ana tiline sevgi aşlaylar, edebiyatımızğa sevgi aşlaylar. Kerçekten de biz pek quvanamız, çünki böyle özümizge yañı bir tecribe arttıramız ve yañı balaçıqlarnen, ocalarnen tanış oldıq ve qısmet olsa bu güzel kitapçıqlarnı biz bahşış endi aldıq. Derslerimizde qullanmağa tırışacaqmız. Tek Qırımda degil, bütün dünyada böyle merkezler ziyadece olsun, bizim ana tilimiz yaşasın ve beraber dostlaşayıq ve tecribelerimiznen paylaşayıq. Prezentatsiya knigi pozvolila samım malenkim çitatelям okunutsa v volşebnıy mir skazki. Men pek begendim, mına, mında er bir, er bir yerde yüz-yüzni tek men sızğan sayın qoyuldı. Onı begendim. Ve mında çeşit türlü balıçıqlar bar. Episi menim dostlarımnıñ, ressamlarnıñ dostlarımnıñ resimleri. Ve mında soñunda Leo Leoni bar. Mına bizim dostlarımnen fotolarımız. Men begendim, bugün tek qırımtatar tilinde laf ettiler. Mında pek men mında begendim, çünki mında dostlarım edi. Meni masal pek çoq şeylerge ögretti. Qorqmağa kerekmez.